Sang Gusti Patih titiang parekan sareng tetiga sampun sayaga pedek tangkil ring anggan Gusti. Durus! Durus. Iki sakit-sakit kuping. Pang bangun pules Patih Madura. Ingat slow. Siap, Bang, bungut pada apa? Iya. Oh, sira rakriyana Pak Kang Pepasih. Wirang Jaya Nurwan. Suaramu putus-putus, kamu itu kurang minum lalep, eh. Ané Gusti Patih Wirang Jaya. Sugra, sugra titiang Gusti medal, medal anggan Gusti. Dewa Sarang Sukunang Raja Busana. Iya tuan pola suara di kang wangi ayu lawan sirang pati. Apa neke anu karya mamungkah? Madya pura dalem cukup prayang lara kadi kanang perusahaan alit muang. 22 Juli 2025. Iya. Orang gelap peken mama 500 meter belok kanan. Iya. Di sini lah. Iya. Durus, durus, medal anggan Gusti, durus, durus. Sawangan yang seram. Medal, medal. Sayaga titiang bareng paling medal. Medal. Ah, cicing, cicing, cicing. Cicing. Dewa. Aduh. Medal anggan Gusti. Medal. Nggih, alon-alon. Ya, alon-alon, alon-alon. Dini, Patih. Ditu, Patih. Durus, durus, medal. Medal, medal, Gusti. Aduh, aduh, aduh. Alih, alih, pakai, pakai. Wah, ada sih itu. Mangké cai. Mapan bener koyok. Kesempatan. Woi. Tengah. Jonek apa ya? Jonek apa ya? Apa deh? Woi. Hei. Samping, samping. Colek ajak iya, aden cia jadi rame. Biasa. Oh, ayo kita nyolek apan pucaking karya Buddha Klion Perang Bakat. Sing kéto. Ya, nah, bandel sekali kamu ya. Ayo kita nyumbangnya. Ya. Kan yo. Patih Tabeng Wiyan jagat mama, jagat apa tadi? Jagat Kediri. Sing bener to? Bener. Medal, medal, Gusti. Alih, alih selah, bener, alih selah. Oh, begaya aja. Ay, sok imut itu jejak tengah. Wah, hei, waduh, Cong. Saya bawa aja. Kan yo, kan yo. Wah. Ay, kan yo, woi. Wah, sama kuatir, Wah! Deleng, deleng, deleng sirang patih. Kaya apa katon wos sekarang suku. Deleng, deleng sarung patih. Sarung patih. Ngalan katin kanan. Adi onyang negak dini. Ya. Kang Ijau. Kita penggemar patih. Oh. Yén mbok tampil wijak nak PKK aja caranya. Tepuk tangan. Makelo-makelo patih dadi ketua tim penggerak PKK di. Wah. Bang sayang, bener dadi Tabang Wijat, yén sing sayang kén pemimpin. Yo. Patih Agung Dulang Mangap ini. Yo. Jagat Kediri. Nah, yén sing sayang nak kén pemimpin. Wah, yén kaya dadi pemimpin. Ini bener sih. Yo, kaya itu. Dua, bak, boleh, boleh, saya kaya itu. Gaya iki kira ngajak pisaga. Kénten mesti kénten. Pemilu. Oke. Siap ke siap jantung. Tumben tadi. Mesti gedé, gedé apa gedé? Nyet gedé. Oh, kenyem, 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 kenyem. Biasa. biasa. Jebang, oh, iya, iya. Jebang. Mana kamu ah, yang ngemek awai. Iya. Jangan ada agen, cie. Jeng awak matur kén Sang Naranata ring sarasimen pepatih jagat Kediri kéto. Apa sing tawang? Kalau kini gua pada wajah ni. Cek benyah. Gua tekan patih betul lagi kori barak. Dia bukan barak. Kori. Kori itu. Tak baca. Oh. Kori ayo. Yuk, mulai. Yo. Ayo, jangan, ini kau tuh banyak ya. Jangan, jangan. Ada masalah. Jangan patih itu ya. Oh. Ha? Aduh. Iya, bin gedé, iya, bin gedé. Ada, ada. Kamu ah. Tadi. Salah, salah. Sabar, damai, damai. Sabar, sabar, sabar. Ngalah rupanya. Sabar, oh. Yo. Jelas. Kéto yén patih, asa bené madan Sepon Setro. Apa tuh? Tujuh kuat. Ya, Sepon Setro. Ayo, berangkat. Yo, yo. Ada yang nyetir bus ya, dia. Anak mesti gedé, aja guyu usah patih. Bukan patih ya. Oh. Iya, dia itu patih. Nyén panitia ngalih jemané ya. Hah? Apa seken satuné wong tadi. Cai bangun-bangun dan mancing-mancing stres bener. Wah, mula stres, ini kan, man. Apaan, wuru? Do milu. Iya, jangan saya milu. Aduh, sing bisa matur jak barekan ini cara. Oh, apa nyanyi nyanyi apa nyanyi? Oh, langsung metimpuk. Ya. Nyanyi, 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 nyanyi. Cuma. Aduh, nyanyi, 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 nyanyi. Nyanyi, nyanyi, bejak. Apa nih, nyanyi? Nyanyi, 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 nyanyi. Kancam. Cara orto di warung. Patih antem. Hebat, antem, aduh. Wah, wah. Siapa yang ngaku Gusti Patih? Sorry, sorry. Niki kancut daki muan mangku kena. Aduh, kok makan ini setengah. Udah makan setengah apa? Aduh, pakai jempol gua, Pak. Sorry, gua nggak. Tumben ada patih ngacuh mangku nih. Dalam setengah. Ulang wénten. Yang Allah mesti penyu. Bu, mancing kalah. Dalam. Ya. Kawin ke kelapa sini kuat. Wé, bahaya. Oh, ada tali. Oh, iya, iya. Mari kanan, satu. Terus, terus. Terus, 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 terus. Sang kenaman, teman. Ya. Ya. Moyong. Jangan, Ari. Terang kencana pakai. Kemudian tuh. Gitu. Contoh, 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 contoh. Terus. Oh, oh, pang kéné, pang uning kan panjak sami. Pang panjak itu dulung. Pang uning kan panjak. Wéh, lanang. Rajang ini lagi. Iya, mau banding gitu. Balik. Mau banding lah. Kuri kantong. Kantongnya kuri. Ayo, sana. Iya, iya. Mau banding sekan, kan, ono. Oh, iya, mau, wah, lo, wah, lo, aja, Pak. Nyaman. Kalau kelana mau banding. Wah, iya, belakang kantong. Lihat di mama. Menyelia, oh, ayam melejit, belum. Melejit, belum. Jadi ngecipak deh. Nah, itu belum. Wah, dia nyaluk dana mau balik. Dia mau belanja, biasanya juga kantong dia, ada kasih kita juga kan. So, ada hubung. Terus, sayang, sayang. Terus, terus, terus. Sayang, sayang. Wah, cerah. Basa Jepang aja, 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 aja. Yo, eh. Eh. Wéh, wéh. Wéh. Ayo, laku, main laku. Lu bungut apa bawa pikirnya, main. Nah, makeloin, makeloin, ya. Lu gedé, lu ngomong biar kena pas, kan? Eh, yang wak ilang, yang wak ilang. Anya oh, anya oh. Apa cekuh, cekuh? Eh, apa kena? Eh, anya oh, anya oh. Nyunya nyoh, nyunya nyoh. Orang sama wow. Dong ngomong mau pencet pas, eh. Tekap bibir. Ada lengah saja. Wah, ini dia. Ayo. Durando. Dirubah. Mama, mama, cari apa? Ada. Hei, ya. Wah, dia sama. Durak semawa. Iya. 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 Sakit bolong aku. Ya, nyaci buduh, ya. Oke. Tenang, tenang, luwih, tenang. Ayo. Selanjutnya sambutan dari Apa kok ini? Ya, para sisian-sisian bawa aja makejang. Yang berjalan lohe lautan. Siap. Ponian sing ngegas perang lor, Bu, ya. Siap. Cara cicing. Oh. Cara cicing kerong-kerong tengah bedah. Yuk, tarik napas. Hembuskan. Badan agak miring ke belakang. Yuk, kita mulai satu, dua, tiga, belisingi dan Hei, udah. Pakai aja. Amitang lugra di Tiangkung Aji Ketut Rai. Aji kadang singgung Aji Ketut Rai lah. Eh, belum. Ya, itu medal ya, Kung Aji Ketut Rai, bener. Oh, lu. Coba salin. Sombong kan banyak baru main ini, sombong kan, wah. Wah. Masa aja ngomong wah. Di mamal gen patih campak. Ané mambal masih ngalih patih campak tuh. Udah patih stres alih. Nah. Ini stres calonarangé coba calonarang lé, calon gagal sih kayak calonarang gagal. Oh, oh, berarti onyang, berarti inyo, Rijek, berarti iyo. Ada Rijek? Ada biar nyungun. Nah, yo uang, uang suara. Masa kira sebenarnya, Mas. Berarti kalau inyo Rijek, berarti onyang, yo. Nah, kalau jak uang. Hei! Ya bangsa, cuma mau numitis sing maan dadi raja, sing maan dadi patih, pengabdi di. Bapak sendiri. Lo donginya. Bapak. Di Kepak dia. Di Kediri ya? Di Kediri kaparan? Di Kediri. Kayang tanggal 28 né, dia bajakné nyak buung nyak. Ayo, ayo. Gua gajak telu payu. Panggil nih. Dia minum sisi patih kan. Oh, nah, nah, nah. Oh iya, hebat pendidikan, paling bagus sih pendidikan gitu kayak. Oh, lu, oh. Lah, gua jak telu berangkat barengan ah. Oke. Tanggal 28. Eh, nggak mobil, nggak mobilnya, Bang, ah? Mobil. Ah, nggak mobilnya, Bang. Mana? Nah, nah, Bang. Sing ringwang sih bener, medal ini di. Tanggal 31 wénten acara tuh, Agustus. Di Tulung jeg ngigel di Tabanan. Kemudian ada acara. Kucité kepus-kepusan. Sampah pati. Eh, tanggal 29 wénten acara. Sing ada. Ah, nali, lalang karung nih. Kemudian. Abang punya raya ajeng. Wih. Ai. Tanggal 26. Ini langsung nih nyatuan tanggal kan terus. Sing takon tanggal 26 ada acara? Kosong. Patuh berarti. Paman kungap gitu masih paman. Eh, kungap. Misi kung. Sabar, sabar, sabar. Yo, halus, kuat. Apa? Aduh, sing kita ngomong padahal. Santai ya. Apa sebenarnya calonarang apa perapan Japan? Jangan. Ya, bisa orang nggak bisa kene beli sini dong. Awas. Do seken di gumi Mamalé. Nah. Mapan banyak. Sekenang dengan honor sing seken besunya. Do mikir honor. Bener sing saé. Oh, bener sing saé ngitungan honor. Iya, iya. Bang, paling yang hitungan. Ada. Eh, jangan, jangan seperti itu. Iya, maksudnya. Nyerah, ujar, ngayah ngigel, mait yang udah kapak siring, ngayah ngigel, mait yang kasih ngitung amplop. Oh, ini tadi sih samia nih. Oh, jam 12 yang gunung. Ya, oh, oh. Ini mancing-mancing. Ya, oh, iya. Jamone Trisakti. Dija usak long speaker itu. Ya, udah mau stres udah. Onyo stres ini kan mau balik, betawa dia mau stres, mau balik masih. Anak stres itu. Apa kedek, apa kedek? Hilang wibawan patih kedek kena dunia. Kumis itu udah pas-pasan tuh. Oh, kok agak kebing-kebing itu? Dengan beninnya. Oh, ya. Sing yang benin cangkem tuh. Bungut juga sing mau benin dia. Sing dari mau suluh sih di banyu berak. Lah, yang di berak maksudnya. Lagi yang benin bungut timpah. Ada burung ditunun, cai. Sakjang oleh nggak ini. Mamitang lugra titiang tu. Medal Palungguh Ratu katangkilin titiang sareng tiga menawi wénten tel pawecana Palungguh Ratu. Durus, durus bebalang wecana raina mangkin duaning sampun jam 1.30 titiang mulih ka Tabanan, semengan titiang neked di Tabanan. Lén Palungguh Iban Ratuné menang. Baik, Iban Ratu. Paman, kita masih paman. Oke, Pak De. Bareng hitungnya jam 2. Si mancing-mancingan. Ya nyongkok. Susah, karena di kelantasan susah. Apa patih jangka jongkok? Ada ci onyang patih rayu. Sisan patih nih gini hidup. Eh, nek, oh, anu nang apa? Punya samut kan. Coba, coba, yang aja nih. Inggih Ratu, pinaka awak titiang sané wénten iriki. Rahina mangkin, calonarang puniki dumugi mamargi lancar. Yang saya hormati Bapak Tua dan Ibu Tua. Eh, bocok cungi. Iya. Yang titiang hormati bapak-bapak, ibu-ibu, sané wénten iriki, Bapak dua, dua, tulisnya dua, bapak dua, ibu dua. Nunas ledang dan nunas pangampura, rahina sané mangkin Bapak Gubernur Bali tidak bisa hadir karena memang tidak diundang. Iya. Karena sampun diundang waktu upacara puncak. Inggih. Sané mangkin, ngiring kita bunuh patih bersama. Iya. Sing ada surat nyai-nyai tuh. Itu surat ini. Coba kamu baca, aku nggak bisa baca. Ini kurang kesemengan cakap gini, gini. Gusti, sinampurang nika wawah anggén, wantah anggén titiang. Sinampurang. Besekan ya guyu. Langsung ya patih ini. Kéné anak agung Raka Sidan. Mau dah titiang, Pak Gusti. Enak, enak yang ui. Nah, saling ngaji, ui. Ui. Ada yang menyama ya. Ui. Duk, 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 duk. Gusti. Apa kena? Ye, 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 ye. Aduh, ya, aman, ya, aman, ya, yuk. Gusti. Kalau larang sekali, dah. Ih, oh, sekali. Enak, enak, enak. Kumis, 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 ya. Lihat tuh, lihat tuh. Ayo, nak menyincang kami. Cangkem. Paman. Paman, paman. Paman dua, paman dua, kita, Bin. Paman tiga. Ya, siap. Né jani paman sing ningeh orta. Nah. Oh, nah, sing ada ngorta, ya. Jani bener orta. Nah, ngorta, ya. Bot, ini orko, eh. Ci siap, bukan mati ngomong. Ya, orko ada jadi. Siap, apa bukan, eh? Pegawai orko. Pegawai. Sibda ikanang jagat Kediri Raja. Ciri di jagat Kediri, ya. Uyut bangun nengke, ya. Oh, uyut bangun nengke. Iya, inilah dia dagang bungkung Peken Bringkit. Itu édénga bungkung, macam apa nih, alpaka, nih apa nih, batu kecap, nih apa, batu ginjal. Do, ci sebet cai onyang kelman batu nih gedé. Itu apa? Batu nisan. Ah, sok ilmu. Lo sebet mani banget batu ané nyidang ulung. Oh. Batu beling. Ngelodang di kerobokan, ngauh bedik batu itu. Lo mancing-mancing dangdut ini jadi. Naik-naik aja sekarang gon. Pasti saya bisa. Durus medal. Jani misalkan raos bener. Inggih, inggih, Gusti. Kéné sita jagaté dini di Kediri Raja. Tapi kawéntenan ciri jagat di Kediri. Onyang PKK ngelapor ké linggih bener dadi patih. Nah, rasa sing ngelah tongos di Karang Kepatihan. Napi menawi wénten? Posyandu bubar. Napi mawinan? Berarti masih posyandu. Sekan jadi. Orko, orko. Iya, nyongkok, Bin. Aduh, aduh, sekitar di patih. Onyang kehilangan bayi. Oh, bayi, nak alih. Itu koné antuk bayi sadana nyemak. Iya, Pak. Disakah. Ah, bayi, besekan. Onyang kehilangan rare. Oyang malu, oyang malu. Belum nyangka mak lihat tuh. Lanjut, Lim, Lim. Nah, sabar, apa ingat yang mana? Ini tadi. Ya, dia menyerang apa ini? Abang nak yong lah bumi, ya. Oh, nak yong lah bumi. Apa nya sing putar, kata belu putar ini. Di tadi ngeros gitu. Lah, belu. Belu itu apa? Biru. Biru. Oh. Blueprint. Blueprint. Oh. Garis-garis besar dalam proyek pembangunan wilayah madan blueprint. Blue band. Blue band. Ya. Tuh, ini orang jorok. Ya, saja. Nak jalan ning sama blue man. Hah? Blue man. Ci mana jorok? Blue man. Blue band. Ya, ya, blue man. Ning apa? Ini motor, oh, nih, ya, mulut kebalik. Jadi, Paman. Ya, Pak. Berpacun. Oke, sabar ya. Bangun, bangun, bangun. Hah? Kenyal yang mau dulu, Bang, kan aja. Ini kenapa kuluk, Mas? Ini sebelah pura dalam apa kebun binatang? Lan jadi maseselek. Enjau. Kemo kawewidangan peken. Nggih. Nawang ditu liu manorta nyén, ada nawang nyén ané maling. Iya, tuh. Bayi. Nyelahang sira ja sané ngemaling. Silih sinunggil masih putran Ida Sang Nata Ratu. Enggak ke Pandong masih. Awé Pandong. Dewa Ratu. Ini cara jadi nih. Di gedongan Ida marerepan masaré masirep. Benar. Alihné manting ké panyeroané jeg mara ka gedong pun bos ada. Ini bener, jagai. Mun apa ada nyerepet, dijo nyinawang jurang aku ada di bang. Mangkin aja pemangkin rumah niki. Wah, nuju ada pada peken, Bapak. Ayo, mangkin. Di peken jadi ada. Ngiring. Iya, siu informasi. Ayo. Oke. Waduh. Ini. Ampun, ada wewidangan pasar ya, Ratu. Nih. Oh, nih, oh, ya, oh. Lanung sih, enak sih. Pasar. Oh? Nah. Iya. Né bejang ngajeng lan masih selek. Ngalih warung. Oh. Itu mau rumah sajangan. Oh, sedang wong ini. Dikudut lawan cai bener, Maya. Iya, iya, siap. Wah, papa. Nah, apa ada apa nih? Nyén ngajak uleg tigal, Maya. Hei. Nah, iki bukan. Oh, yang lu. Adi bisa pesu kucing tuh di keranjang. Oh. Ndé malu. Mok, Mok. Ijo nyi ngangsut marung kéné tekan. Mok, dija ngalih kuluk ngerti sama. Aduh, ini Ngoyong. Main yang lang tutup. Ngoyong malu. Dija man kuluk ngaba keranjang, keranjang. Eh, apa tuh? Awaknya ini nyantong nih ya. Né lalu né, bacan kéné, né lalu dagang né, jangan. Ini apa sih abonnya? Orang pedagang. Nih, mau kain-kain kuluk eh. Ayo kita sesama sesama. Apa Ratu? Sing dadi nyelek-nyelek anak. Ayo kita cuma cari sesama. Apa sesama? Dija man kos klop tangan kéné kuat saja deh. Kulit. Nah, sok imut di jalan tengah tuh. Wéh, gemes kéto cai, eh, gemes kéto cai, anak, eh. Tadi kéto gemes kéto. Jadi, eh, ada cai orang-orang Bangkok. Nih, tolén, eh, bu, ayo mau Bangkok, bunuh diri nih. Cio, yang cibir Bangkok, itu udah lemak ini model pin. Pot, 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 pot. Kapal Tunu Pratama Jaya sudah ditemukan. Satu mayat hidup lagi. Tuh. Riwus kali untuk kita diatur, Pak. Eh, burung sipak ini kenapa? Eh, ini Pak Dinding, Pak Dinding, Pak Dinding, Pak Dinding. Nyangkut di gilir, Pak. Ah, bisa, bisa, bisa. Apa yang kena, ayo? Ayo, nggak? Isin peken mau kéné-kéné. Nih, budak buduh liwat peken, buduh. Sing. Aduh. Yang mana? Nak, oh, yang, eh. Iya, oh, ya, ini. Aja ada kecuang, aduh. Rasa, ya, sakit. Aduh, aduh. Nyokot, nyokot, nyokot. Sing, sing, menuju. Ané, ané di peken mama né mokoh, ada mau berani nih. Hah? Ini. Sing. Oh, milu lah sing nu né, milu. Sing nu, yo. Dalam, Mbok. Nih, nganti nih, ya. Mak, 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 mak. Lé, dia sing nawang. Wéh, oh. Urang nang dagang dawet né. Sida. Jadi mama di muka tuh. Wéh, dalam, nyang. Mak, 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 gé. Ya, sabar nih. Saya tengah ini boleh nih ajak boleh nih. Nah, ayo, nih. Pedih nah, Nyi, pedih nah, pedih, pedih, kéto, ah. Bulun sipah ni kuning latik, bulun sipah. Besar jaman. Eh, beto, beto, ni kau dah pecok lah. Eh, eh, sing dadi nak. Wih, jangan gitu. Eh, itu lo gitu. Oh, imut ini. Aduh, gede aja dulu. Susah jadi orang cantik. Iya. Yang jadi, Eh, pulas ini, Bang, pulas ini. Ada pengerekam ini. Dalam, eh. Jangan, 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 jangan. Udah mati, orang sing udah mati. Wah, itu aja. Nyawa ke kerajaan. Kakang kuning. Oh, kakang. Ini tadi apa? Galuh. Wah, galuh apa wong keladek ini? Sing galuh to. Man? Geleh, man. Tonya di pangkung, neng ngoyong di batu gede itu. Eh, rayu nyi, Pak, nak rayu nyi, Pak. Cicik. Nah. Nah, apa udah? Jangan orang nepuk muanya alergi cang kumat sih. Oh, ya, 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 mana nengok ya, Ben, maksud sak biang keringat, jangan. Apa? Sak biang keringat. Biang keringat, biang keringat, sak biang bocil. Eh, kan? Cang rayu emang cang gadis ramuan. Eh, murahan deh, nah. Eh. Ya, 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 ya. Ini, ini aja pakai ini. Eh, enggak. Ini lah, ya, bagus. Enggak, aku pakai, ya, ya. Dari awal, aku kawan yang mulia. Ayo, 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 stop, stop, stop. Stop. Ini cendrawasih, ini kalkun wasih. Wi, jangan gitu sih, Wi. Wah. Kenapa sih? Yén sing inget-inget ke ibu wénten semetor kena sepuluh. Sabar, sabar ya, Pak, yang Aku bukan milik. Iya, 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 sabar. Yang ini ya ngelah perasaan. Sakit enggak ya? Cang oyong ini sangsot bungut cang ini. Eh, Oleg, Oleg ketemu wani Oleg, Oleg, Oleg ketemu wani Oleg. Jangan diperbesar. Anaknya mau balik Oleg di rumah sakit jiwa. Reunian pasien ini. Ada bulan sipah lain. Ah, ayo, Bli. Inilah dari Oleg tamu deretan. Ah, kamu dengar, kamu dengar. Cium, cium, cium. Oh, di mana? Asli sing tamu lilingan. Ada ngatrek tuh, nih. Bon jelek banget. Ini wale, mau lu ini mau wale, sing sakit enggak, ha? Wi. Apa wi? Duh. Umpamanya muni jelek aja bilang gitu. Wi. Terus gimana gitu lah. Lu nak orang wi aja nih. Pas kene joh joh wak pada-pada kene ngih gitu. Ngih bungut. Eh, gaya aja lagi nyimbuh. Bungut sih kejong gitu. Nah, iya main along. Iya, kalau Ratu Joda tuh. Dia nak sindok ada apa fungsi ni? Apa tepuk di perantan? Nah, ini maling sindok ini di perantan ya. Cak dia pasti hilang, Abdul. Baca apa kencang? Cucu. Ada apa pasti hilang, Abdul. Wah, gigis nih dong. Baca pasti keras, keras. Dua, dua bunyinya. Iya kan? Cawang ning dalem ngono jegege. Coba menjarang ya. Aku tak setuju. Eh, langsung dia. Enak caranya. Iya. Hanya ya kembali ya orang ya. Lagu anu, anu. Bangun barang vaksin. Gaduh cara. Ingat, Blin. Iya. Banyak yang luluh aja orang tua. Iya. Lagu mati ngawangan. Iya. Anak juara lo. Anak, anak, anak. Sepa yang nelpon. Sing dia nelpon Pak Yan. Dia nelpon Pak Yan. Sepa nelpon. Apa sepa Yan? Lu mau aja ya? Kan kita ingat kan sepa yang nelpon. Berarti sepa yang nelpon ya. Ingat. Ini Homan. Ini Homan. Ini Homan. Ilepeh dajane sepa. Ilepeh dajane sepa. Eh, nak, ya, lah, lah, lu, ya. Ayo, Bu. Lah, lu, nak, oh, memeet mungkin. Memeet. Eh, eh, awas, sih, kan. Enak, apa lah, lu, ya? Memeet mungkin, ya, Bu. Oh, memeet sih, putih. Cang! Lah, lu, ya. Memeet mungkin. Apa memeet tuh? Weh, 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 oh. Bebek. Oh, nak memeet, oh, lah, ya, mana? Nyen. Meri, ya. Meri. Eh, pundung ibu makhluk langka mau pundung ibu. Ya, lebih bertemu hari ini. Gimana, Abang? Nyemak linggis, anu. Sehat selalu? Ya, kita masih tetap berurut PBB ya. Apa tuh? Persatuan Bungut Banjar. Awak. Wi. Cang nih. Tolong, jangan aku diperkosa, Wi. Ada, ada perkosa nih. Eh, ini anjur di tempat mama, sekarang duduk ke kene ya. Ya, nih duduk, Cang. Main, ah. Main, ah. Ada mau cepok, Winten, main, ah. Main, ah. Kan hijau, Wi. Ke griya. Pak Udiang. Nunas penglukatan langsung ngajak pengantenan, main. Eh, kok pengantenan? Main, kan. Kena gitu. Kan jero kan? Engken. Jero masih di alam niskala kita sudah dijodohkan. Aku bermimpi tadi malam kita ke kremasi mengantar dia. Keladi meli di Bangli. Kemudian maman itu kan, Pak. Bukan maman, Pak. Lagu anu, lagu enek, wah. Halakan, halakan. Ijo, apa sih judulnya kan, Cik? Halakan. Lah, halakan, halakan. Halakan. Oh, ya. Halakan. Han ini mundur. Mawanga ya, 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 uha ya, ini na ya, bunyi ya. Sing gitu, nyai ada, nyungi ada. Nyungi. Gimana nyungi? Gaya. Kulitne selem, kenyamne masem. Yen majalan cara kuluk belang buka. Demen nganggon lipstik. Lipstik. Pang terlihat cantik. Yén malali idah-idah ngapa kasih. Barang antik. Liunan banyak. Muané burik. Bungut-né linggah. Nggih. Oh, mana warnané lampah kapan jam 2.32 nah. Malu né. Kening beliné. Dua, dua, dua. Saut ya, no? Bang, bang, bang. Saut kamu dewek. Yén bilangin gending beliné cara saé cik. Nak kéngkénang pidan ngaé jak reraman. Ngaé. Kéné nu mitis. Awakné mas yang ngaé, jalan kena. Iya. Jari ya. Aduh. Sambil ngolah ya. Hah? Oh gitu. Ini Oh. Menci pidan di apa kayak? Ayo kita nyumayan. Cari kayak sambil ngulah kerja di proyek kayak sambil ngodot triplek bungut. Hei, nak triplek, nak triplek. Apa? Apa? Triplek. Ayo nak yo, nak triplek. Ngodot triplek. Apa lo? Apa? Nak triplek. Triplek. Yo, nak triplek. Ah. Lah, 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 lah. Wi, jangan jorok. Sok imut, kau kan bau ni. Sok imut. Yang padahal pengapaan timun lu senep bungut. Oh. Apa sih pemjebakan ni? Keladi, melidi. Terus keladi kan. Gini, gini. Jepit aja. Iya. Adi né kéto dia. Nak di peken, oke? Nah, tuh niki, oh, cocok. Molah-molah yang naik anu. Mémé margi apa ngerik kuku bangké pasti. Eh, mangi, mangi, Kak. Ngok, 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 ngok. Jang, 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 jang. Hidup bangké, Ben. Mémé margi, margi, mémé. Pokoknya. Eneng, eneng, apa namanya? Tulung raga kan. Mangi. Aduh, ini takut. Aku takut. Balik ya, Mas Ulo belah kacau. Kenapa takut? Lihat gitu, wih, takut. Sang Suratmo juga takut Nyai datang. Sampai kita cangenjak, Nyai sekan. Udah gitu ada, Rai. Ya, manu. Naik lapang awah, Nyai, manu. Iya. Nyi. Pelih yang ngejang, ketawa. Sing ditu, sing benah nejang, oh. Asam oris, ya? Apa? Asam oris, asam oris. Oh, wih, jangan aku diganggu. Aku, halo, halo, halo. Aku masih piring. Memang mobat, mobat. Apa? Masih piring. Piring, Jin. Salah, Pak, ajak main. Salah, ke mana, mobat? Ajak ke pekan, ya, salah. Au, jangan aku pegang. Gagal. Please. Oh, no. Nggih. Ketelun lah belakang lebang-lebang. Ah, ngap. Nyudan ke dayung rasanya. Milu arum, arum dirama. Yéning upamiang gula batu ragan beliné, anggon tiang tambah pada tiang marasa uyang. Tulung injil tiang terima rasan tiang, tiang nyadelakan ngaénang peribadian. Tiang nyadelakan ngaénang peribadian. Keladi. Kesokan gini nih. Tebih-tebih aba ka Pejaten. Yéning adi banyak yang beli. Koceng aku kopan itu. Ya, Mas. Kadang potong di Sukawati, kita yang buat sing ada ning awak. Adi né anggon nangkep, né anggon nangkep huruf nang ape mau. Langsung pun gending anggon ke situ mana. Kayak Mamiu. Wéh, wéh, mamiu. Mar nepuk kopan. Saya jadi orang cantik. Adi langsung pengit. Langsung pengit, bon pada malu nangkep sendiri. Yén kéné jegég-jegég dagang, kita dadi mantrin pasar bener ini. Nek, nek orang udah ya ini. Nek. Arah penyingat lo. Batu joda tuh. Oh. Kemudian di muka aja, Jit. Jit, yo. Ratu Joda, coba kita latihan bernyanyi dulu. Hadap ke depan. A, B, C, D. Do, re, mi, do, re, mi. A. Setel suara. Do, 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 do. Do. Lah, gede. Gede apa? Bak lah, gede. Nah, gede nulis setel suara. Setel suara. Do. Setel suara. Do. Re, mi. Sehingga bungut gitu. Itu aja mak baru mancing. Eh, kano, kano, kano. Nah, ini enak banget. Apa sih pegang-pegang? Tadi hei, nah, ini itu enak. Ya, onya telit ini asal ngewek-wek ngengok bener. Kemarin pilih cicing. Itu deh. Cicing sama mau. Mangset. Eh, ini banyak stop di mas aja no. Saraswati. Nawak titiang, oh, idane sareng sami para penonton. Niki wénten anak ilang atas nama Pangot, mohon dikembalikan kepada pemilik. Oh, ini. Ini yo. Nya kirim ke Bangli. Ke Bangli. Isi. Alih, alih jak mémé. Mémé alih. Eh, mémén saya sudah dewata. Sudah dewasa. Kan kalau dewasa, ada kan dewata. Jero nak istri maka kalih. Jero istri sareng kalih. Besok. Nyud saja tiang dot mabelanja dini di pasar Déwa Ratu ngelangunin. Sing seduk rasane. Iya, seduk. Ngadol napi? Jero, nak tiang kan madol lan tiang sampun matutup lah, sampun dagang tiang, tiang mangkin jagi ke budak, mana? Ini malu. Baru asana mapan-apan. Iya, nak kénten ampun, ampun wusan niki tiang madol, niki nak makta keranjang, talang. Dan mungkin balen-balen, oh, tiang. Adi jang misi balen-balen. Iya, tiang kamu belanja, dah. Malu, malu. Depan awam di sini. Tuh, dia apa cengceng? Ya, wah, kayaknya ini enak bangun ini, Lin, nang selok. Ini enak. Emang, coba, nanti kuda aja. Masih ada yang sedot nih. Di kuda aja sisa nasi udah banyak. Sing ada sisa nasi. Sambal udah pakai misi sing Sing ada. Ampun, wénten nak ngelah. Ayo, ayo, apa ada musik itu? Ampun, wénten nak ngelah niki. Nah. Oh. Dong, ini maling-maling bayi, eh. Wéh. Uyang mana? Oe, oe. Aduh, tuni mana anaknya dia? Jago curiga tuni, ningeh munyin rale. Dong ini. Jege goban nyai deh. Dong belek laksanane. Nyai sing jalan durak apa ini? Nyén gurun nyai deh. Nyén gurun nyai. Tawangi bener. Pepatih tulang mangap ini. Nah, ini pepatih tulang mangap kan ini apa nih? Ngelipi kali lagi deh nagih mati nyai. Hah? Aduh, uyut, uyut dah sih. Itu uyut ke sini. Serius, karena antuk Diah Galuh, Wel. Nyén? Laksamana. Adi Laksamana. Saksana. Apa, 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 apa? Tawangi bener. Siapa? Adi siapa? Eh. Patih Wirangjaya. Oh, Wirangjaya. Eh, tabé wijan jagat Kediri no. Nah. Eh, Wirangjana, eh. Jaya. Oh, Wirangjaya, eh. Bencurang. Wirang ating welo, Jaya menang di pesiatan. Pén kéto ada amun deh, ada nak alit-alit ini dia bisa jaga, nek kéné nepuk nak lo di jalan-jalan mesti ngerayu-ngerayu ke kita, marah. Engkén nyat deh. Tadi, nak waké, mulai ada paling alit, ada diri. Eh, kita, eh. Dong né putra Ida Sang Prabu, Pak. Yo, né maling. Karo cicing nungah meru ya nyai né. Mara tawang gunan séndok beduur. Anggon nitip bayiné ternyata. Arep kalang-kalang kacau. Apa? Nah, ini banyak dari Déwi Taro, jadi jago jago nih. Ya, jadi ngalah-ngalah, wakil makan nyai. Ngalah. Nyén guron nyai. Nyén guron nyai. Eh, lo, di Pak Kabit lo. Eh, udah macam-macam nah. Nih, anggrek bulan sisiané Wisya Geni. Nih anggrek bulan, nih anggrek cicing nih. Anggrek sungsang. Oh, oh, bener sungsang warna kulitnya. Kulitnya selama sisik karo alu. Eh, yén kéné tan salah-salah sirang patih, mereka aja dia.